Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc nyei orqc, mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo daaih taux E^fe^so da'2 zaang 19 mingh taux 22 yiemc. E^fe^so Sou da'2 zaang 19 mingh taux 22 yiemc. Jiex daaih mbuo duqv mangc taux yiem naaiv mbuo buatc taux 11 yiemc mingh taux 13 yiemc. Mbuo duqv gorngv taux kaux Yesu Giduc nyei nziaamv duqv guangc loz-maengc, duqv daaih nitv fatv Tin-Hungh. Liuz jiex mingh daaih taux 14 yiemc mingh taux 18 yiemc, mbuo yaac duqv mangc taux gorngv kaux Giduc Yesu nyei nziaamv duqv benx siang-zeix daaih fai siang-zoix yungz daaih nyei mienh. Ih hnoi mbuo daaih taux nqa'haav laai setv mueiz yiem 19 mingh taux 22 yiemc, se dongh gorngv taux mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv benx Ziouv nyei singx dinc. Naaiv se nqa'haav laai nor hoc dauh. Kaux Yesu Giduc nyei nziaamv benx Ziouv nyei singx dinc fai benx Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv maaih buo norm hoc dauh, maaih buo nqanx dongh mbuo zuqc daaih gorngv, se kaux Yesu nyei Giduc nyei nziaamv bun mbuo duqv guangc loz-maengc. Da'yietv norm hoc dauh, kaux Yesu Giduc nyei nziaamv bun mbuo duqv ndau wuov siang-zoix yungz daaih. Liuz setv mueiz yiem nqa'haav norm dongh hoc dauh se kaux Yesu Giduc nyei nziaamv mbuo duqv benx Ziouv nyei singx dinc, benx Ziouv nyei jiu-baang. Hnangv naaic ih hnoi mbuo gorngv naaiv norm hoc dauh yiem 19 yiemc mingh taux 22 yiemc. Yiem naaiv norm hoc dauh yaac aengx bun nqoi benx buo norm longc jienv nyei dorngx, buo norm hoc dauh. Dongh mbuo gorngv taux longc jienv nyei dorngx yiem 19 yiemc mingh taux 22. Naaic se gorngv taux bun mbuo ih zanc duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Ih zanc mbuo duqv juangc norm gorn-ndoqv. Ih zanc mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc fai Ziouv nyei jiu-baang. Naaiv se buo norm hoc dauh dongh ih hnoi mbuo lomh nzoih mangc. Bun mbuo lomh nzoih koi Ging-Sou liuz doqc Ging-Sou ndaangc orqc. E^fe^so da'2 zaang 19 mingh taux 22 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Hnangv naaic, meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Tin-Hungh bun meih mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei singx dinc yiem nyei dorngx. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux tov Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Yie mbuo hlaan jiex nyei Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei, qiemx zuqc Ziouv nyei tengx porv mengh koi yie mbuo nyei hnyouv duqv buatc taux Ziouv fiev daaih nyei gorn-ndoqv, Ziouv nyei zien leiz yiem naaiv yiemc Ging-Sou oc. Yie mbuo jouh meih hnangv Yesu laengz bun Singx Lingh tengx yie mbuo porv mengh, bun yie mbuo benx yie mbuo nyei fin-saeng, dorh yie mbuo bieqc hnyouv naaiv deix zien leiz. Yie mbuo ganh maiv maaih cong-mengh, yie mbuo ganh maiv haih bieqc hnyouv. Se gorngv Ziouv maiv korv-lienh yie mbuo nor, yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Weic naaiv Ziouv aac, korv-lienh oc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix zien leiz, liuz bun yie mbuo haih maaih hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx, yaac duqv hoqc hiuv, duqv muangx Ziouv nyei zien leiz. Naaiv se Ziouv nyei en bun taux yie mbuo ih hnoi naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx ih hnoi dongh muangx haiz naaiv deix qiex nyei mienh muoz, maiv gunv ninh mbuo yiem haaix duqv muangx haiz, Ziouv aac, caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong. Sienx liuz nyei mienh, bun ninh mbuo aengx sienx wuonv jienv faaux. Maiv gaengh sienx nyei mienh, ninh mbuo muangx daauh nzunc fai duqv haiz Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh fih hnangv tengx ninh mbuo haih bieqc hnyouv, yaac bun ninh mbuo haih koi hnyouv daaih caux jienv sienx kaux Tin-Hungh. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv njoux. Cuotv liuz Tin-Hungh maiv maaih haaix dauh tengx yie mbuo duqv zoix yungz daaih, duqv nzuonx tin-dorngh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo daaih taux naaiv yiemc Ging-Sou da'2 zaang E^fe^so naaiv se gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv Janx fai Yiutai, dongh zoix yungz daaih nyei mienh, dongh kaux Giduc Yesu nyei nziaamv ziouc benx Ziouv nyei singx dinc fai Ziouv nyei jiu-baang. Weic naaiv ih hnoi mbuo borqv jienv mangc taux naaiv norm gorn-ndoqv. Ziouv nyei jiu-baang se hnangv haaix? Ziouv nyei jiu-baang maaih haaix nyungc eix leiz? Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou maaih ziex norm dorngx porv mengh camv nyei. Mv baac se gorngv mbuo yiem naaiv mbuo oix mangc i buo norm hoc-dauh, dongh bun mbuo buatc taux yietc norm fangx gorngv taux jiu-baang. Mbuo yaac hiuv gorngv jiu-baang maiv zeiz gorngv taux biauv. Jiu-baang yaac mv zeiz gorngv taux leiz-baaix dorngh, dongh maaih longc hlieqv fai longc nie fai longc ndiangx fai longc ndo wuov nie-zunh ceix daaih nyei leiz-baaix dorngh. Ging-Sou bun mbuo buatc taux gorngv jiu-baang se gorngv taux mienh. Jiu-baang se gorngv taux zoix yungz daaih nyei mienh. Mv zeiz gapv zunv daaih zoux leiz-baaix hnangv, mv baac se dongh zoix yungz daaih nyei mienh naaic se jiu-baang. Weic naaiv yiem 19 yiemc mingh taux 22 yiemc se gorngv taux zoix yungz daaih nyei mienh, dongh kaux Yesu Giduc nyei nziaamv ziouc benx Ziouv nyei jiu-baang, Ziouv nyei singx dinc. Hnangv naaic da'yietv nyei hoc-dauh, Ziouv nyei jiu-baang se dongh benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Yiem 19 yiemc Ging-Sou gorngv hnangv naaic, Meih mbuo Janx ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx fai ganh norm deic-bung daaih nyei kaeqv. Meih mbuo ih zanc caux Tin-Hungh nyei mienh benx yietc fingx mi'aqv, yaac zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic, mienh muoz-doic. Ih zanc benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx, zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. O laengz zingh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Meih caux yie se gorngv sienx Yesu nor, meih caux yie duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Baulo duqv fiev naaiv zeiv fienx bun taux E^fe^so Zingh nyei jiu-baang nyei Janx hiuv duqv gorngv hnangv naaic, meih mbuo ih zanc jiex daaih meih mbuo leih go Tin-Hungh, jiex daaih meih mbuo benx Janx, jiex daaih meih mbuo mv zeiz Yiutai Mienh, jiex daaih meih mbuo mv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv ei jienv Yiutai duqv zipv nyei fuqv, jiex daaih meih mbuo mv duqv jiez gaanv nyei leiz, meih mbuo mv duqv nitv fatv Tin-Hungh, mv duqv nitv fatv Ziouv Yesu. Mv baac ih zanc, mienh muoz-doic, ih zanc Ging-Sou hnangv nor, hnangv naaic ih zanc bun cing gorngv ninh mbuo duqv zoix yungz daaih mi'aqv. Ih zanc ninh mbuo duqv njoux mi'aqv. Jiex daaih ih zanc ninh mbuo duqv kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv. Ih zanc maiv zeiz zoux ganh fingx aqv. Maiv zeiz ganh norm deic-bung nyei kaeqv aqv. Ih zanc maiv zeiz kaeqv, mv baac ih zanc se benx hmuangv doic. Mienh muoz-doic, Baulo longc naaiv deix i joux waac hmuangv doic caux kaeqv bun mbuo bieqc hnyouv taux lingh wuonh nyei jauv. Ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh mv zeiz kaeqv mienh. Ih zanc mbuo sienx Yesu nyei mienh se benx hmuangv doic, mv zeiz kaeqv mienh. Maiv gunv meih benx Janx, meih benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih ih hnoi duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic mi'aqv fai? Fai meih corc benx kaeqv mienh, eix leiz maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, eix leiz corc leih go Tin-Hungh nyei njoux en, eix leiz corc maiv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem Yesu Giduc daaih? Naaic se kaeqv mienh. Mv baac Baulo fin-saeng gorngv taux ih zanc E^fe^so Zingh nyei jiu-baang nyei sienx Giduc mienh, ih zanc ninh mbuo maiv zeiz kaeqv mienh. Ih zanc ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, benx tin-dorngh nyei baeqc fingx mi'aqv. Benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic se benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih sienx kaux Ziouv Yesu liuz nor, ih hnoi meih benx tin-dorngh nyei baeqc fingx. Ih hnoi meih benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Meih maaih buonc maaih leiz duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, Tin-Hungh laengz nyei fuqv bun taux dongh sienx ninh nyei mienh, meih yaac duqv zipv. Se gorngv kaeqv mienh nor, hnangv nor maiv duqv nzipc Tin-Hungh nyei fuqv, weic zuqc kaeqv mienh maiv maaih leiz, fai kaeqv mienh se hnamv jangx mv zeiz juangc fingx, mv zeiz juangc Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi se gorngv meih sienx Yesu, meih benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Ih hnoi yie hiuv dingc yie zoux Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Yie benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Maiv gunv yie benx Iu-Mienh, mv baac se gorngv yie sienx Tin-Hungh, yie yaac benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic mi'aqv. Maiv gunv mbuo benx Janx, mbuo maaih jiu tong caux Tin-Hungh, jiu tong caux Yiutai Mienh, jiu tong caux lungh ndiev mienh, maanc fingx mienh, dongh zoix yungz daaih nyei mienh, duqv benx hmuangv doic weic maaih Yesu benx Njoux Ziouv. Weic maaih Yesu zoux Njoux Ziouv. Maiv gunv yiem Janx-Taiv nyei mienh, Meiv Guoqv nyei mienh, Zong Guoqv, Janx-Zei Guoqv nyei mienh fai Janx-Zei Janx, Janx-Taiv Janx, se gorngv sienx Yesu, duqv zoix yungz daaih, mbuo yaac benx hmuangv doic. Jiu-baang se hmuangv doic. Jiu-baang se dongh kaux Tin-Hungh nyei nziaamv nyei mienh. Jiu-baang se dongh benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Hmuangv doic se jiu-baang. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo yiem njiec nyei jiu-baang, buonv-deic jiu-baang, za'gengh haih benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. Mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv benx Ziouv nyei jiu-baang, fai singx dinc. Weic naaiv mbuo juangc liuz Tin-Hungh nyei jiu-baang fai singx dinc naaic, ih zanc mbuo duqv juangc norm gorn-ndoqv. Yiem 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun mbuo bangc zuangx gong-zoh caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv benx Ziouv nyei jiu-baang fai benx Ziouv nyei singx dinc nor, mbuo duqv juangc norm gorn-ndoqv. Mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem haaix? Yiem naaiv, yiem Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou gorngv, mbuo bangc zuangx gong-zoh. Mienh muoz-doic, zuangx gong-zoh naaic se siang-ngaengc waac. Nuqv taux gong-zoh, siang-ngaengc waac, Ging-Sou nyei waac, aengx caux Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh liepc daaih nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh naaic se gorngv taux loz-hnoi loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou waac, Tin-Hungh nyei zuangx douc waac mienh. Hnangv naaic bun cing gorngv siang-ngaengc waac caux loz-ngaengc waac yietc zungv gapv zunv daaih benx Ging-Sou nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh benx Ziouv nyei singx dinc, benx Ziouv nyei jiu-baang, duqv juangc Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, juangc gong-zoh zunh nyei kuv fienx, juangc Tin-Hungh douc waac nyei mienh yiem loz-ngaengc waac nyei Ging-Sou caux siang-ngaengc waac nyei Ging-Sou, 66 buonv nyei naaiv mbuo heuc Ging-Sou naaiv zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Longc naaiv norm gorn-ndoqv naaiv Ging-Sou nyei waac liepc faaux, longc naaiv Ging-Sou nyei waac ceix faaux, liepc mbuo nyei gorn-ndoqv wuonv, liepc mbuo nyei ziangh maengc, ceix mbuo nyei gorn-ndoqv, ceix mbuo nyei ziangh maengc faaux. Hnangv naaic Ging-Sou nuqv jienv gorngv taux Ziouv Yesu. Weic naaiv mbuo sienx Yesu nyei mienh zoix yungz daaih zipv Yesu benx Njoux Ziouv nyei mienh, maaih Yesu zoux gorn-ndoqv, maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Liuz aengx 20 jiex mingh, Giduc Yesu ganh zoux biauv-gorqv gauh longc jienv jiex wuov norm wuov kuaaiv la'bieiv. Yesu zoux gorn-ndoqv, juangc Yesu zoux gorn-ndoqv. Maiv gunv meih benx Janx, maiv gunv meih benx Yiutai Mienh, maiv gunv meih benx Iu-Mienh, maiv gunv meih benx haaix fingx, mv baac se gorngv mbuo nzuonx daaih sienx Yesu, se gorngv mbuo goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, bangc Yesu nyei nziaamv, benx Yesu nyei singx dinc jiu-baang nor, meih caux yie duqv juangc Giduc Yesu zoux gorn-ndoqv, zoux longc jienv jiex wuov kuaaiv la'bieiv, wuov kuaaiv biauv-gorqv, wuov kuaaiv la'bieiv, bun Yesu zoux gorn-ndoqv, duqv liepc faaux Yesu. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih sienx Yesu, meih caux yie duqv liepc faaux benx Ziouv nyei singx dinc, benx Ziouv nyei jiu-baang, maaih Ging-Sou nyei waac zoux gorn-ndoqv. Hnangv naaic mbuo maiv haih bangc haaix nyungc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo maiv haih bangc zinh nyaanh, bangc gorn, bangc haaix norm gorn zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Gorn se maaih weic tengx mbuo haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv gapv jienv buoz zoux Ziouv nyei gong yiem naaic gorn gu'nyuoz. Mv baac gorn mv zeiz zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac. Maaih Ging-Sou zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, maaih Giduc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Maaih Ging-Sou, maaih Giduc nyei gorn-ndoqv nyei mienh oix dongh diuc hnyouv juangc jienv, nanv jienv buoz fu-sux Tin-Hungh, ceix jiez mbuo nyei maengc, ceix jiez jiu-baang, ceix jiez dongh mbuo gapv jienv buoz, nanv jienv maaih mouz deix fih hnangv maaih gorn-ndoqv doix nyei mienh, juangc jienv liepc faaux benx Ziouv nyei jiu-baang, juangc jienv fu-sux. Maiv gunv benx haaix norm gorn, mv baac maaih gorn-ndoqv yiem Ging-Sou, maaih gorn-ndoqv yiem Giduc nor, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Naaic se gorn. Mv baac mbuo nyei gorn-ndoqv mv zeiz yiem gorn. Mbuo nyei gorn-ndoqv se yiem Ging-Sou nyei waac. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv horpc zuqc maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv. Jiu-baang nyei gorn-ndoqv horpc zuqc liepc, horpc zuqc ceix jiez yiem Ziouv Yesu Giduc. Naaiv yietc liuz longc jienv, yietc liuz wuonv haic nyei gorn-ndoqv. Daic nyei qaqv maiv haih hingh jiex. Zuiz nyei qaqv yaac maiv haih hingh jiex. Saadaan nyei qaqv yaac maiv haih hingh jiex naaiv norm gorn-ndoqv. Naaic se Ziouv Yesu. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyei maengc duqv ceix jiez yiem Yesu zoux gorn-ndoqv, maiv maaih haaix nyungc haih danc ndanc duqv dongz. Maiv maaih haaix nyungc haih bun mbuo leih go Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo ceix mbuo nyei sienx fim yiem Ging-Sou liepc faaux ceix jiez, yiem Ziouv Yesu Giduc zoux gorn-ndoqv, Baulo kuinx E^fe^so Zingh nyei jiu-baang, mbuox ninh mbuo, njaaux ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maiv gunv Janx caux Yiutai, se gorngv ninh mbuo zoix yungz bangc Yesu nyei nziaamv, benx Yesu nyei singx dinc, maiv gunv Janx fai Yiutai, ninh mbuo juangc norm gorn-ndoqv. Weic naaiv se gorngv juangc gorn-ndoqv maiv horpc zuqc daaih nzaeng jaax, maiv horpc zuqc zorqv jiex gaatv nyei leiz daaih haaix nor laanh zuqc Janx caux Yiutai Mienh, zeiz nyei fai? Maiv horpc zuqc zorqv ganh nyungc Yiutai Mienh nyei leiz daaih hoic zuqc Janx, zeiz nyei fai? Weic naaiv Baulo nyei eix leiz, Tin-Hungh nyei eix leiz longc Baulo fiev. Baulo hiuv duqv muonc. Baulo ganh benx yietc dauh Yiutai Mienh. Ninh hiuv duqv Yiutai Mienh nyei leiz longx haic nyei. Mv baac ninh fiev cuotv daaih benx Tin-Hungh nyei waac gorngv, maiv horpc zuqc longc Yiutai nyei leiz daaih laanh zuqc Janx, weic zuqc Janx caux Yiutai mbuo juangc nduqc norm gorn-ndoqv hnangv. Maiv maaih haaix nyungc gorn-ndoqv. Jiex gaatv nyei leiz mv zeiz zoux gorn-ndoqv. Hnangv naaic, Ging-Sou se gorn-ndoqv. Yesu se zoux gorn-ndoqv. Hnangv naaic mienh muoz-doic, mbuo se hnamv mangc gaax mbuo yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz, haaix nyungc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv? Maaih ziex nzunc mbuo zorqv wuov, zorqv naaiv daaih zoux gorn-ndoqv nanv jienv mbuo nyei leiz fai, gorn nyei leiz fai, haaix nyungc leiz fai, dongh mbuo funx longc jienv haic nyei. Mv baac haaix nor zoux bun mienh leih go Tin-Hungh, nqaeqv zuqc mienh maiv haih fu-sux Tin-Hungh fai nqaeqv zuqc mienh maiv haih daaih taux Ziouv Yesu nor, mbuo oix zuqc hnamv, oix zuqc corngh mangc gaax naaiv nyungc leiz za'gengh longc jienv nyei fai, fai Ging-Sou nyei waac gauh longc jienv baamh mienh zoux cuotv daaih nyei leiz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Setv mueiz nqa'haav laai, mbuo kaux Yesu Giduc nyei nziaamv benx Ziouv nyei singx dinc fai Ziouv nyei jiu-baang. Ih zanc mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc. 21 taux 22, Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv, bangc ninh daaux jienv, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc. Meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh ceix jiez benx norm Tin-Hungh nyei singx dinc, benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Benx norm Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc. Mbuo benx Ziouv nyei singx dinc. Bangc Yesu yiem, bangc Yesu ceix jiez, bangc Ziouv Yesu liepc daaih. Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv. Mienh muoz-doic, meih haih daaux jienv caux ganh dauh, meih haih ceix jiez benx Ziouv nyei singx dinc, oix zuqc bangc Yesu Giduc. Bangc Giduc ceix jiez benx singx dinc, benx Ziouv nyei jiu-baang. Yietc zungv, 22 gorngv, meih mbuo kaux ninh ziouc duqv caux yietc zungv kaux ninh nyei mienh. Eix leiz Janx caux maiv gunv haaix fingx mienh, dongh kaux Yesu juangc jienv nyei mienh, dongh diuc hnyouv ceix jiez daaih benx Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Naaiv se gorngv taux jiu-baang. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx, duqv ceix jiez benx Giduc mienh nyei, duqv ceix jiez benx norm jiu-baang. Jiu-baang se Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Meih caux yie sienx Yesu, mbuo nyei maengc benx Tin-Hungh nyei hnyouv jiu-baang, dongh Singx Lingh yiem nyei dorngx. Hnangv naaic bun cing gorngv, se gorngv mbuo sienx Yesu liuz, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv sienx Yesu nyei mienh sienx zoix yungz daaih. Sienx Yesu nyei mienh naaiv, yie se gorngv taux dongh zoix yungz daaih nyei mienh oc. Mv zeiz bieqc daaih zoux leiz-baaix hnangv, yiem nzuih nyiemc sienx Yesu mv baac mv gengh zoix yungz nor, mv zeiz funx gorngv sienx Yesu yiem Ging-Sou gorngv nyei jauv. Eix leiz se sienx Yesu se zoix yungz daaih nyei mienh, se maaih Singx Lingh yiem wuov dauh mienh nyei hnyouv. Hnangv naaic jiu-baang nyei eix leiz se dongh Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Da'yietv Ko^lin^to da'luoqc zaang duqv porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv norm dorngx, gorngv taux mbuo nyei sin benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Da'yietv Ko^lin^to da'luoqc zaang 19 mingh taux 20 yiemc. Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Singx Lingh nyei dinc. Tin-Hungh bun daaih nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Meih mbuo nyei sin se maiv zeiz meih mbuo ganh nyei, se Tin-Hungh nyei, weic zuqc Tin-Hungh maaiz meih mbuo jaaix haic. Tin-Hungh longc Yesu nyei nziaamv maaiz orqc. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Hnangv naaic, meih mbuo oix zuqc longc meih mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Naaiv se Baulo fiev nyei wuov buonv kuv fienx, se Ko^lin^to, bun taux Ko^lin^to, weic bun Ko^lin^to sienx Ziouv nyei mienh longc ninh mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh, weic zuqc naaiv norm jiu-baang nyei Giduc mienh longc ninh mbuo nyei sin zoux maiv luonx horngc nyei jauv, longc ninh mbuo nyei sin baaix miuc-fangx, longc ninh mbuo nyei sin zoux ziex nyungc dongh zitc zuiz Tin-Hungh. Weic naaiv Baulo kuinx bun ninh mbuo hiuv gorngv, naaiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc hiuv gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh yiem ninh mbuo nyei sin. Ninh mbuo nyei sin benx Singx Lingh nyei dinc. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc longc ninh mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Naaiv se gorngv duqv mengh haic nyei. Baulo yaac fiev mbuox E^fe^so jiu-baang hnangv ninh fiev mbuox Ko^lin^to nyei jiu-baang nyei sienx Ziouv nyei mienh gorngv, mbuo nyei sin se benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei sin, yiem mbuo sienx Ziouv nyei mienh nyei maengc. Naaiv se jiu-baang. Jiu-baang se mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Hnangv naaic jiu-baang se dongh maaih Singx Lingh yiem ninh nyei maengc wuov dauh se jiu-baang. Naaic se zien zoix yungz daaih. Naaic se Giduc mienh. Giduc mienh se maaih Singx Lingh yiem ninh nyei hnyouv. Giduc mienh se maaih Singx Lingh, benx Singx Lingh nyei dinc. Mienh muoz-doic, weic naaiv se gorngv mbuo gorngv mbuo benx sienx Yesu nyei mienh, bun cing mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zoix yungz daaih, benx cing mbuo zoix yungz daaih, bun cing mbuo benx Yesu nyei jiu-baang, benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu ceix jiez, oix zuqc bangc Ziouv Yesu ceix jiez, oix zuqc longc mbuo nyei sin taaih Tin-Hungh. Maiv zeiz longc ei ganh nyei hnyouv, maiv zeiz longc ei ganh nyei aapv eix zoux. Weic naaiv mbuo haiz korv-fiqv, haiz korv-lienh, haiz ziex dorh mienh fai ziex dauh dongh mbuo haiz fienx, haiz gorngv sienx Yesu nyei mienh mv baac longc ninh mbuo nyei sin maiv taaih Tin-Hungh, longc ninh mbuo nyei maengc maiv taaih Tin-Hungh, zoux ziex nyungc za'eix dongh zitc zuiz Tin-Hungh. Haiz liuz hnangv nor, bun Tin-Hungh baaic hmien, bun Tin-Hungh nyei jiu-baang baaic hmien. Tov Ziouv ganh tengx mbuo, maiv daan mienh muoz-doic caux yie ganh, mbuo oix zuqc faix fim mbuo nyei maengc, oix zuqc tov Singx Lingh gunv jienv dorh mbuo. Weic naaiv E^fe^so jiu nyei Ging-Sou caux Gaa^laa^tie cingx daaih gorngv bun Singx Lingh gunv mbuo nyei maengc, mv dungx bun aapv eix gunv mbuo, weic zuqc mbuo benx Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo benx Ziouv nyei singx dinc. Mbuo benx Ziouv nyei jiu-baang. Ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo hnangv naaic, mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih benx Ziouv nyei jiu-baang. Ih hnoi meih nyei maengc benx Ziouv nyei singx dinc mi'aqv fai? Se gorngv zeiz nyei nor, oix zuqc longc meih nyei maengc taaih Tin-Hungh oc. Oix zuqc longc meih nyei maengc taaih Tin-Hungh. Weic naaiv Tin-Hungh oix bun meih benx Ziouv nyei zien jiu-baang. Baulo fiev naaiv zeiv E^fe^so weic bun taux sienx Ziouv nyei mienh yiem E^fe^so Zingh jiu-baang gorngv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo kaux Giduc Yesu nyei nziaamv ziouc benx Ziouv nyei singx dinc. Benx Ziouv nyei singx dinc nyei mienh se duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, duqv juangc norm gorn-ndoqv, se yiem Ging-Sou zoux gorn-ndoqv, yiem Yesu zoux gorn-ndoqv ceix jiez daaih. Benx Yesu nyei singx dinc fai jiu-baang se duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei singx dinc nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei ziangh maengc dongh zoix yungz daaih sienx Yesu, mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv, dorh mbuo, ceix mbuo. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ganh tengx bun mbuo ceix jiez mbuo nyei maengc ei jienv Ging-Sou dorh mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv, Giduc bun wuov norm biauv nyei nyungc-nyungc bangc ninh daaux jienv. Mbuo nyei maengc haih daaux jienv, haih benx norm biauv, haih benx norm singx dinc, dongh maaih njang-laangc ziangh jienv duqv, se oix zuqc daaux jienv Yesu, yaac ceix jiez daaih benx Ziouv nyei singx dinc duqv, se oix zuqc kaux Ziouv Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mouz laanh mienh ih hnoi, bun mbuo ceix mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv lingh wuonh ei jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv ih hnoi mbuo hiuv dingc gorngv mbuo nyei sin se benx Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo nyei maengc se benx Ziouv nyei singx dinc yiem naaiv baamh gen. Weic naaiv oix zuqc longc taaih Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo mienh muoz-doic ih hnoi dongh muangx naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx orqc. Mbuo longc diqv dien ziangh hoc daux gaux. Maaih nyei fai haaix dauh dongh oix sienx Yesu, dongh oix fungx maengc bun Tin-Hungh? Mbuo hiuv liuz aqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei jiu-baang, oix fungx maengc fu-sux Tin-Hungh, oix fungx maengc bun Tin-Hungh longc mbuo nyei maengc. Maaih nor gunv daux gaux caux Tin-Hungh, mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh muangx haiz meih daux gaux nyei waac. Tin-Hungh hiuv duqv, weic zuqc Tin-Hungh yiem gormx norm-norm dorngx. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, maiv gunv Janx Yiutai Mienh. Meih bun yie mbuo kaux bangc Ziouv Yesu duqv benx Ziouv nyei singx dinc, kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv duqv benx Ziouv nyei jiu-baang. Ziouv nyei singx dinc, Ziouv nyei jiu-baang se duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic. O Ziouv aac, duqv benx Tin-Hungh nyei hmuangv doic, benx Ziouv nyei baeqc fingx, maiv gunv benx Janx fai haaix fingx mienh, haih duqv nzuonx daaih benx Ziouv nyei baeqc fingx, benx Ziouv nyei hmuangv doic, dongh hnamv Ziouv hnamv haic nyei mienh muoz-doic. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx bun yie mbuo liepc yie mbuo gorn-ndoqv wuonv yiem Ging-Sou nyei waac, yiem Ziouv Yesu liepc faaux jiex daaih. O Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh bun Singx Lingh yiem yie mbuo nyei ziangh maengc ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem nyei dorngx se dauh dauh mienh dongh zoix yungz daaih, dongh zipv Yesu benx ninh nyei Njoux Ziouv. Ziouv nyei Singx Lingh yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh nyei maengc ih hnoi. Se gorngv ninh mbuo zoix yungz daaih nyei mienh nor, ih hnoi Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh dongz ninh mbuo nyei hnyouv, dongz ninh mbuo nyei sin lingh wuonh, bun ninh mbuo haih fingv jiez daaih, bun ninh mbuo fongc horc ninh mbuo nyei maengc weic Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi se gorngv haaix dauh fongc horc ninh mbuo nyei ziangh maengc bun Ziouv, tov meih muangx haiz ninh mbuo daux gaux nyei waac, gunv korv-lienh ceix ninh mbuo faaux, taux Tin-Hungh oix longc ninh mbuo weic Ziouv nyei gong. Yaac fih hnangv nyei daux gaux weic dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh. O Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih, bun ninh mbuo maaih Ziouv nyei Singx Lingh gunv yaac dorh ninh mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih korv-lienh bun Singx Lingh dorh yie mbuo caux yie mbuo dongh yiem. Naaiv se ei jienv Ziouv Yesu laengz nyei waac, yaac laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh zuangx jiu-baang yietc zungv maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, bun ninh mbuo duqv ceix jiez, bangc Yesu duqv ceix jiez, bun norm-norm jiu-baang dongh gapv zunv yiem buonv-deic nyei jiu-baang, bun dauh dauh mienh duqv ceix jiez. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz doic oc. Baengh orn, Shalom.